Tu es là, mais tout est flou. Tu regardes autour de toi, et pourtant rien ne répond. Le monde continue, il avance, il parle, il rit peut-être, mais toi, tu flottes juste à côté, légèrement décalé, comme une voix mal calée sur son écho. Quelque chose en toi bat encore, trop fort, trop vite, dans un silence qui n'en finit plus de s'épaissir. Un battement d'ailes dans un couloir sans fin. Tu fais semblant de suivre. Tu acquiesces aux conversations. Tu réponds aux messages. Tu souris quand il faut. Mais à l'intérieur, c'est blanc. Pas vide. Blanc. Comme une pièce éclairée par une lumière sans source. Tu sens que tu es censé être quelque part, mais tu n'as aucune idée d'où. Comme si ton existence s'était légèrement déplacée hors de toi, et que tu étais resté là, enveloppé dans une peau trop grande. Il y a ce miroir. Tu sais de quel miroir je parle. Celui où ton reflet tremble, où ton regard ne te revient plus. Tu le croises chaque matin, mais tu évites ses yeux. Pas par peur. Par fatigue. Par oubli. Parce que regarder ce visage, c'est reconnaître qu'il te manque quelque chose, et tu ne saurais même pas dire quoi. Tu t'es perdu sans t'en rendre compte. Pas d'un coup. Par fragments. Un oubli ici, un renoncement là. Un silence que tu n'as pas osé rompre. Une envie que tu as enterrée parce qu'elle dérangeait l'équilibre. Et un jour, tu t'es réveillé, et plus rien ne vibrait. Même pas la douleur. Tu as pensé, peut-être que je suis trop sensible. Peut-être que c'est ça, être adulte. Porteur ces jours comme des valises trop pleines et continuer quand même. Mais tu sens au fond de toi qu'il y a autre chose. Une voix qui te parle sans mots, qui insiste sans bruit. Tu l'entends dans ces instants entre deux battements. Là où tout s'arrête. Là où rien ne ment. Tu veux revenir? Mais tu ne sais pas d'où tu es parti. Tu veux sentir à nouveau, mais ton corps hésite, comme si les nerfs avaient oublié comment vibrer. Tu cherches un feu, un cri, une vérité. Mais tout ce que tu trouves, c'est ce silence. Ce silence épais, presque sacré, qui t'enveloppe comme une prière ancienne. Et si ce silence ne te punissait pas? Et s'il te gardait? Et si cette sensation d'être perdu était l'endroit exact où tu devais te retrouver? Tu ne sauras jamais vraiment quand c'est arrivé. Ce moment où tu t'es éloigné de toi-même. Mais tu le sens maintenant. Comme une tension dans la gorge, comme une question que tu portes depuis l'enfance. Tu n'es pas brisé. Tu es dispersé. Et chaque soupir que tu retiens est une boussole. Chaque absence que tu ressens est une carte. Tu cherches des réponses, mais peut-être que tu es la question. Et si ce que tu fuis était ce que tu es? Tu marches dans ta propre vie comme dans un costume trop étroit. Chaque geste sonne juste, chaque mot est bien placé, et pourtant, quelque chose en toi se crispe, imperceptiblement. Ce n'est pas la vie qui te dérange. C'est ce que tu joues dedans. Comme si tu portais un masque cousu à même la peau, trop bien fait pour qu'on le distingue, trop lourd pour que tu l'ignores. Tu as appris à devenir celui qu'on attendait. À t'adapter, à lisser les angles, à taire les tempêtes. Mais dans le silence que tu laisses derrière toi, une autre voix persiste. Une voix que tu connais trop bien pour l'oublier, et trop peu pour l'accepter. Elle ne crie pas. Elle n'accuse pas. Elle attend. C'est ton ombre? Celle que tu traînes comme un double inversé. Tu sens parfois sa présence dans le miroir, quand ton regard se détourne sans raison. Dans les rêves que tu ne racontes à personne. Dans les colères sans cause, les tristesses soudaines, les élans que tu t'interdis de suivre. Elle est toi. Ou plutôt, ce que tu as laissé derrière en devenant toi. On t'a appris à cacher. À survivre. À bien faire. Mais à force de bien faire, tu t'es oublié. Et maintenant, l'oubli te regarde. Il ne dit rien, mais il te reconnaît. Ce n'est pas de la peur que tu ressens. C'est une mémoire. Quelque chose de très ancien. Peut-être que cette gêne constante, ce léger malaise qui t'accompagne partout, n'est pas une faille, mais une trace. Le souvenir de qui tu étais, avant d'être façonné. Avant de devenir acceptable. Avant de choisir la paix au prix de toi-même. Et si ce rôle, si bien appris, si bien exécuté, était justement ce qui te sépare de ta vérité? Tu n'es pas perdu. Tu es enveloppé. Pris dans des couches de devoirs, d'habitudes, de réflexes. Mais dessous, il y a encore toi. Brut. Entier. Tu le sens parfois, non? Ce frisson sous la peau quand tu fais quelque chose de hors rôle. Quand tu dis non sans t'excuser. Quand tu pleures sans raison. Quand tu désires quelque chose que tu n'oses même pas nommer. Ton ombre n'est pas ton ennemi. Elle est ton reflet inversé. Elle connaît les parties de toi que tu n'as jamais osé aimer. Elle sait où tu t'es quitté. Alors regarde-la. Pas pour la juger. Pas pour la vaincre. Pour te rappeler. Peut-être que ce n'est pas ta vie qui est fausse, mais le rôle que tu y joues. Tu ne sais pas vraiment quand c'est arrivé. Le moment exact où ta voix s'est brisée en silence. Peut-être un jour banal, une remarque trop lourde, un regard qui n'a pas vu. Ou peut-être plus tôt encore, sitôt que tu ne peux pas t'en souvenir, seulement le ressentir, comme une tension qui dort dans ta poitrine. Il y avait un enfant en toi.
Il n'est pas mort, mais il s'est recroquevillé. Lentement, doucement. Comme un animal blessé qui comprend que pleurer ne sert à rien. Il a voulu parler, mais les mots lui ont glissé entre les dents. Alors il les a avalés. Un à un. Comme des pierres. Ce n'était pas un caprice. C'était un choix inconscient. La paix au lieu du cri. L'oubli au lieu de la honte. Tu t'es tu pour survivre. Et dans ce silence, quelque chose a poussé. Une forêt épaisse, sans chemin, sans soleil. Tu t'y es habitué. Au mutisme déguisé en force. À la retenue maquillée en maturité. À la sagesse inventée pour cacher la peur. Et pourtant, parfois, ça remonte. Comme une bulle d'air dans l'eau noire. Une émotion sans nom. Une gorge qui serre sans raison. Tu le sens, n'est-ce pas? Cet instant où tu veux dire quelque chose, mais rien ne sort. Comme si la langue elle-même avait désappris. Comme si ta vérité n'avait plus de bouche. C'est lui. C'est l'enfant. Il est toujours là, enfermé dans la pièce que tu n'oses pas ouvrir. Tu penses l'avoir oublié. Tu penses qu'il n'est plus important. Mais ton cœur se souvient. Tes silences sont ses cris. Tes excès, ses appels. Tu le recroises parfois, dans un rêve, dans un film, dans une chanson. Il n'a pas grandi. Il attend. Il ne veut pas tout changer. Il ne veut pas revenir en arrière. Il veut juste être entendu, une fois. Entendu pour de vrai. Sans interruption. Sans jugement. Juste, écouter. Tu as cru que tu avais guéri. Mais ce n'est pas parce qu'on a cessé de saigner qu'on est entier. Parfois, les blessures se ferment en devenant mûres. Et toi, tu as appris à vivre à côté. À fonctionner, malgré tout. Mais la confusion que tu ressens aujourd'hui, c'est peut-être juste cette voix qui frappe, encore, contre la porte. Tu as grandi, oui. Mais lui est resté là. Figé dans ce moment où il n'a pas pu dire « j'ai peur ». Où il n'a pas pu demander « est-ce que je compte ?» Où il n'a pas compris pourquoi aimer faisait si mal. Et maintenant, il attend. Tu crois que tu as peur d'échouer. Mais ce que tu crains vraiment, c'est de l'entendre. Parce qu'en entendant sa douleur, tu entendras la tienne. Et alors, tu ne pourras plus faire semblant. Tu ne pourras plus continuer à vivre une vie où il n'existe pas. Mais il ne te demande pas d'être parfait. Il ne te demande pas d'être fort. Il veut juste que tu entres. Que tu ouvres cette porte sans serrer les poings. Et que tu t'assoies près de lui, dans cette pièce qu'il n'a jamais quittée. Et s'il attendait toujours que tu viennes le chercher? Tu t'es construit une armure faite de sourires et de silence. Chaque mot est choisi avec soin, chaque geste est calibré. Tu sais exactement comment paraître calme, capable, confiant. Mais au fond, tu sais que ce n'est pas toi qui vis cette vie. C'est le masque. Celui que tu as appris à enfiler sans réfléchir, jusqu'à en oublier son poids. Au début, il t'a protégé. Il t'a sauvé de regards trop durs, d'attentes trop grandes, d'émotions trop brutes. Mais maintenant, il t'étouffe. Il colle à ta peau, il te parle à ta place, il pense à ta place. Il regarde avec ses yeux peints qui ne voient rien. Tu sens parfois la fissure. Une douleur sourde, comme une tension derrière les yeux. Tu te surprends à dire des phrases toutes faites, et à ne pas t'y reconnaître. Comme si ta propre voix t'était devenue étrangère. Comme si chaque interaction était une scène, chaque jour une répétition. Tu joues bien ton rôle. Tellement bien qu'on t'applaudit. Mais l'intérieur de toi hurle dans une langue que personne n'entend plus. Tu es fatigué. Pas de la vie. De jouer à la vivre. Il y a eu des moments, rares et fragiles, où tu as laissé tomber le masque. Peut-être seul dans une pièce. Peut-être avec une personne. Et dans ces instants, tu as ressenti quelque chose de pur, de brut, de terriblement vivant. Mais la peur a repris le dessus. Le masque est revenu. Tu crois que les autres t'aiment pour ce que tu montres. Alors tu caches. Encore. Tu t'effaces pour être accepté. Tu t'adaptes pour être aimé. Et sans t'en rendre compte, tu disparais dans ta propre mise en scène. Regarde-toi. Pas dans le miroir. Dans le silence. Ressens cet écart entre ce que tu dis et ce que tu ressens. C'est là que tu existes vraiment. Entre le mot prononcé et celui que tu t'interdis. Tu as confondu stabilité avec anesthésie. Tu t'es confondu avec ton personnage. Mais un masque, même parfait, ne remplace pas un visage. Il l'imite. Il le fige. Et il l'enterre. Il est temps de le poser. Pas de l'arracher. Pas de le détruire. Juste, le poser. Doucement. Et de rester là. Avec ce vide, cet inconfort, cette peur. Parce que c'est là que tu recommences à vivre. Et si, tu n'avais jamais su qui tu étais vraiment? Et si le visage sous le masque n'était pas perdu, mais jamais né? Que reste-t-il, lorsque le masque tombe, mais que le visage n'est plus là? Tu ne tombes pas. Tu es déjà en bas. Mais ton corps, lui, continue de chuter, comme s'il refusait d'admettre qu'il n'y a plus rien à quoi s'accrocher. C'est un effondrement qui ne fait pas de bruit. Pas de cris, pas de larmes.
Juste cette sensation étrange d'être avalé par quelque chose que tu ne vois pas. Le sol n'a pas cédé. Il a simplement disparu. Tu tendais les bras, tu cherchais un rebord, une explication, un visage. Mais tout ce que tu rencontres, c'est ce silence lourd, liquide, qui s'infiltre entre tes pensées. Tu essaies de te rappeler comment tu en es arrivé là, mais même les souvenirs semblent glisser hors de toi, comme des lettres effacées d'un journal intime. Il n'y a plus de temps ici. Seulement un battement lent, profond, dans le creux de ton ventre. Quelque chose de lourd. De vivant. Mais tu ne sais pas si c'est la peur, ou l'éveil. Tu ouvres la bouche pour appeler. Rien ne sort. Comme si ta voix s'était noyée avec toi. C'est une noyade à sec. Le monde est toujours là, autour de toi. Les gens te parlent. Le soleil se lève. Mais à l'intérieur, tout s'effondre. Et tu continues de sourire. Tu dis, ça va. Et personne ne voit le puits derrière tes yeux. Tu ne reconnais plus ton propre reflet. Il t'imite, il fait semblant d'être toi. Mais tu sais que tu n'y es plus. Tu t'es retiré. Comme on tire un rideau avant la fin d'une pièce. Tu vis, oui. Mais tu vis dans l'absence. Dans le flou. Parfois, un hurlement monte. Mais il s'arrête net, bloqué par une mer intérieure. Tu le sens, ce cri. Il tape contre ta poitrine. Il veut naître. Mais tu l'avales. Tu l'as toujours avalé. Tu as appris à disparaître proprement. À sombrer sans faire de vagues. Et maintenant, tu n'es plus sûr d'exister. Tu n'attends plus rien. Pas de réponse. Pas de main tendue. Même l'idée de guérison semble lointaine, presque ridicule. Tu n'es pas triste. C'est pire que ça. Tu es vide. Vide d'espoir, vide de colère, vide de toi. Tu te surprends à regarder le plafond pendant des heures, comme si tu espérais y lire un signe. Mais il n'y a que le silence. Et ce silence, commence à te parler. Il ne rassure pas. Il gronde. Il te désintègre. Il dit, regarde. Il ne reste plus rien. Et pourtant, dans ce rien, tu sens une chose étrange. Quelque chose de primitif. De pur. Un frisson dans le noir. Tu croyais que tomber signifiait mourir. Mais si, tomber, c'était s'approcher? Pas d'une réponse. D'un seuil. D'un début. D'une page blanche. Le vide est froid, mais il est honnête. Il ne te ment pas. Il ne te distrait pas. Il t'arrache tout ce que tu croyais être. Et dans ce déchirement, il te montre ce qui ne peut pas être enlevé. Tu ne sais pas encore ce que c'est. Mais tu le sens. Là. Dans le ventre. Dans l'absence. Dans ce silence étrange qui te regarde. Et si ce vide était le début de quelque chose? Tu ouvres les yeux, et il n'y a rien à comprendre. Pas de révélation, pas de voix divine, pas de lumière au bout d'un couloir. Seulement toi. Allongé. Encore vivant. Et c'est déjà trop. Tu respires. Pas par choix. Par instinct. L'air entre. Il gratte, il râpe. Il n'a pas le goût du soulagement. Mais il est là. Et toi aussi. Tu ne te relèves pas. Tu ne bouges même pas. C'est étrange comme ça ne fait plus mal. Non pas parce que la douleur est partie. Mais parce que tu as cessé de te débattre contre elle. Il n'y a plus de lutte. Pas de « pourquoi », pas de « quand ça passera ». Tu flottes. Dans un entre-deux. Ni mort, ni sauvé. Juste, ici. Tu observes le plafond comme si c'était la première fois. Il ne dit rien. Et c'est peut-être ça, la paix. Ce moment suspendu, où rien ne presse. Où rien ne pousse. Un instant nu, silencieux, sans attente. Tu es encore cassé. Rien n'est réparé. Mais pour la première fois, tu ne fuis plus. Et cette immobilité a quelque chose de sacré. Tu regardes ta main. Elle tremble un peu. Mais elle est toujours à toi. Elle t'appartient. Tu ne sais pas encore à quoi elle servira. Mais elle est là. Comme une promesse timide. Peut-être que la guérison commence quand on cesse de la chercher. Quand on s'assied dans les ruines sans vouloir les reconstruire. Quand on devient ami avec le vide. Il n'y a plus de masque à remettre. Tu n'as plus l'énergie pour mentir, même à toi-même. Et étrangement, dans cette nudité, tu sens une lumière. Faible, vacillante, mais vraie. Tu ne t'appelles plus. Tu ne t'exiges plus. Tu es personne. Et c'est doux, d'être personne. Même si ce n'est que pour quelques secondes. Peut-être qu'il faut se perdre si longtemps. Pour entendre, enfin, ce silence. Ce silence qui ne juge pas. Qui ne presse pas. Qui te dit simplement, tu peux rester là. Et tu restes. Pas par résignation. Mais parce que ce lieu, ce souffle, ce non-sens, ont plus de vérité que tout ce que tu as cherché. Tu respires encore. Ce n'est pas un miracle. Ce n'est pas une renaissance. C'est juste un souffle. Un premier. Ou peut-être un dernier avant autre chose. Tu ne sais pas. Et tu n'as plus besoin de savoir. Tu ouvres les yeux, et cette fois, tu regardes. Pas pour fuir.
Pas pour comprendre, mais pour sentir ce qui vit encore dans les ruines. Le souffle est plus dense maintenant. Il brûle doucement, comme s'il réveillait un feu que tu croyais mort. Ce n'est pas de l'espoir. C'est plus ancien. Plus brut. Une conscience qui ne te demande pas de croire, mais de te souvenir. Tu te tiens là, au bord de ce que tu as fui toute ta vie. Et pour la première fois, tu ne détournes pas les yeux. Il y a quelque chose dans le noir, qui te reconnaît. Le silence a changé. Ce n'est plus un vide froid. C'est une cendre chaude. Une vibration dans ton ventre, un instinct que tu croyais perdu. Tu pensais que le monstre était dehors. Mais il a toujours vécu en toi. Et tu tends la main. Vers lui. Vers cette chose en toi qui grogne, qui tremble, qui brûle. Elle ne te veut pas du mal. Elle attendait seulement que tu la regardes. Il n'y a pas de lumière divine ici. Mais il y a un feu. Noir, ancien, fatigué, mais vivant. Il te murmure une vérité que tu n'as jamais osé entendre. Tu n'étais pas faible. Tu étais muselé. Chaque fois que tu t'es tu, chaque fois que tu as dit oui en pensant non, le feu s'est tassé, comprimé, étouffé. Mais il n'est jamais mort. Tu le sens, n'est-ce pas? Cette bête qui bouge enfin? Le monstre n'est pas là pour te détruire. Il est là pour t'initier. Pour brûler ce qui n'est pas toi. Et révéler ce que tu as toujours été. Tu ne veux plus redevenir comme avant. Tu ne veux plus être sage. Tu veux être vrai. Même si vrai veut dire sauvage. Et ton regard change. Il n'attend plus la permission. Il prend. Il ne supplie plus. Il affirme. Et dans cette audace, tu retrouves ton nom oublié. Tu as vécu dans un mensonge si poli, qu'on t'a félicité pour ta disparition. Mais maintenant, c'est ton ombre qui te guide. Et elle ne connaît pas la honte. Tu avances sans carte, sans maître, sans garantie. Mais avec une force que rien ne peut copier. La tienne. Celle qui grogne sous la peau. Il y a du chaos. Il y a du feu. Mais ce feu est pur. Il ne détruit que les chaînes. Tu le sens grimper en toi, lentement, puissamment. Comme si ton squelette lui-même devenait braise. Tu étais un masque. Tu redeviens animal. Et dans cet animal, il y a ton honneur. Celui qu'on t'a appris à cacher, à dompter. Mais qu'aucun oubli n'a pu effacer. Tu ne cherches plus à être aimé. Tu cherches à être entier. Et si ton monstre était ton initiation? Tu croyais qu'un jour, tu serais guéri. Complet. Aligné. Sans faille. Mais ce jour n'est jamais venu. Et peut-être, il ne viendra jamais. Parce que la paix que tu cherches ne vit pas dans la clarté. Elle respire dans l'ambigu. Elle se tord dans les interstices. Là où tu veux choisir, elle te demande d'embrasser. Tu voulais être lumière, alors tu as chassé tes ombres. Mais plus tu brillais, plus elles devenaient profondes. Comme si ta clarté les nourrissait. Comme si ton rejet les rendait plus affamés. Tu as voulu être bon? Alors tu as nié ta colère. Tu as voulu être fort. Alors tu as enterré ta douleur. Et ce que tu as enfoui, a poussé. Silencieusement. Profondément. Mais aujourd'hui, quelque chose change. Tu ne veux plus séparer. Tu veux comprendre ce qui se passe quand le feu touche l'eau. Quand le poison devient remède. Quand tu ne fuis plus ce que tu es. Tu regardes ton reflet. Pas le beau. Pas le lisse. Celui qui tremble, qui saigne, qui brûle. Et tu t'avances vers lui, non pour le réparer. Mais pour l'écouter. Tu tends la main à ton contraire. À cette part de toi que tu as bannie. Et tu sens qu'elle te reconnaît. Pas comme un ennemi, mais comme un double. C'est un mariage étrange. Une union sans témoin. Il n'y a pas de cloche, pas de promesse. Seulement un cœur qui bat, entre deux extrêmes. Un battement instable. Humain. Tu ressens la collision. Le frottement. Comme deux plaques qui grincent sous la peau. Mais au lieu d'exploser, elles s'entrelacent. Et dans la tension, une nouvelle forme apparaît. Pas plus pure. Pas plus sage. Mais plus vraie. L'individuation ne te rend pas paisible. Elle te rend entier. Et l'entier est chaotique. Fêlé. Nuancé. Tu portes à la fois le couteau et la main tendue. Tu es à la fois le cri et le silence. Et c'est dans ce paradoxe que tu sens enfin ton axe. L'équilibre n'est pas calme. C'est une danse permanente. Un pacte instable entre ce que tu acceptes et ce que tu refuses encore. Tu es feu et eau. Poussière et ciel. Tu es le seuil entre le néant et le désir. Et si tu t'arrêtes ici, dans ce lieu où les contraires se tiennent la main, tu n'es plus une version. Tu es la totalité. Pas celle qu'on admire. Celle qu'on sent. Tu n'as plus besoin de devenir. Tu es devenu. Pas parfait. Pas figé. Mais capable de contenir les deux. Et cette capacité, c'est ton trésor. Tu comprends maintenant que ta force ne vient pas de ce que tu as éliminé, mais de ce que tu as embrassé sans le dominer. Tu n'es ni clair, ni obscur. Tu es la chambre où les deux se parlent. Et si tu étais né pour ne jamais être simple,
Tu avances, mais rien n'est solide sous tes pieds. Chaque pas est un frisson. Un doute. Un souffle retenu. Comme si le monde te reconnaissait, différent. Tu reviens, oui. Mais pas comme avant. Il n'y a plus d'armure. Plus de masque. Seulement une peau nue, encore marquée par les tempêtes. Tu pensais devoir être fort pour survivre. Et pourtant, c'est ta fragilité qui t'a sauvé. Cette faille que tu voulais cacher, elle t'a ouvert. Le cœur tremble. Mais il est ouvert. Il a saigné, il a crié, il s'est brisé. Et pourtant, il bat encore. Tu ne cherches plus à briller. Tu veux juste être vrai. Même si ça fait mal. Même si personne ne comprend. Il y a dans ton regard une douceur nouvelle. Quelque chose de tendre, d'inconnu. Comme un souvenir d'avant les blessures. Ou peut-être, ce que tu deviens. Tu croises ton reflet. Et cette fois, tu ne détournes pas les yeux. Le miroir n'est pas brisé. Il te regarde comme un vieil ami. Et dans ce regard, tu te reconnais. Pas le toi d'hier, ni celui que tu rêvais d'être. Mais celui qui reste, quand tout s'est effondré. Tu tends la main. Vers le monde, vers les autres. Même si tu trembles encore. Même si tu ne sais pas s'ils répondront. Parce qu'aimer, après la chute, c'est peut-être la plus grande forme de courage. Un oiseau blessé ne vole pas comme avant. Mais il vole. Avec une mémoire dans les ailes. Et toi, tu es cet oiseau. Tu ne portes plus l'espoir comme une bannière. Tu le portes comme une cicatrice qui chuchote encore. Le monde est le même. Mais toi, tu n'y entres plus de la même façon. Tu écoutes. Tu ressens. Tu laisses les silences parler pour toi. Et dans ces silences, il y a une promesse. Pas celle d'une fin heureuse. Mais celle d'un cœur qui n'a pas renoncé. Tu n'as pas besoin d'avoir toutes les réponses. Juste le courage de continuer à sentir. Tu entends encore l'écho, n'est-ce pas? Ce quelque chose, là, dans le silence. Pas une voix, pas un mot. Un appel sans bouche, sans forme. Mais qui vibre en toi comme un souvenir qui n'a jamais eu lieu. Tu voudrais refermer le livre. Dire, c'est fini. Je retourne à ma vie. Mais ce que tu ressens ne te laisse pas partir. Pas vraiment. Parce que ce n'est pas une fin. C'est un seuil. Tu n'es plus celui qui a commencé cette traversée. Tu as laissé des parts de toi derrière. Brûlé, arraché, fondu. Et ce qui reste, regarde le monde avec d'autres yeux. Pas plus clair. Mais plus profond. Le réel t'attend. Il n'a rien changé. Mais toi, tu n'as plus les mêmes questions. Tu n'as plus besoin que tout ait un sens pour avancer. Alors je te demande. Et si ce n'était pas une conclusion? Et si c'était une naissance? Pas de lumière criarde. Pas d'ovation. Juste, un battement. Tu sens ce battement dans ta poitrine, n'est-ce pas? Il est faible, mais il insiste. Comme un feu sans flamme. Comme une main posée doucement sur ton épaule intérieure. Tu peux encore reculer. Tu peux encore oublier, faire comme si de rien n'était. Mais tu sais. Quelque chose en toi sait. Ce que tu as vu, ce que tu as ressenti. Ce n'était pas un rêve. C'était toi, sans décor. Toi, nu face à ce que tu n'osais pas regarder. Et maintenant que tu sais, que vas-tu faire de ce savoir? Pas celui des livres. Celui des larmes. Celui qui naît quand tout s'effondre et que tu respires encore. Tu pourrais fermer les yeux. Dire que c'était beau. Mais la beauté ne sert à rien si elle ne te brûle pas un peu. Alors vas-y. Pas vers le haut. Pas vers le grand. Vers le vrai. Vers le simple. Vers l'étrangement vivant. Tu n'as pas besoin d'être prêt. Seulement présent. Et quand la brume retombera, ne cherche pas la clarté dans les cieux. Elle ne viendra pas d'un éclair. Mais d'une décision silencieuse. La tienne. Et si c'était maintenant? Pas demain, pas quand tu seras prêt. Maintenant. Ce souffle. Ce battement. Ce silence que tu ressens au fond de la poitrine, quand plus rien ne presse. Tu n'as plus à comprendre. Tu n'as plus à chercher. Tu es arrivé là où rien ne manque. Pas parce que tout est parfait, mais parce que tu ne résistes plus. Tu ne réclames plus ce qui n'est pas là. Étrange, n'est-ce pas? Tu passes ta vie à vouloir combler. À vouloir réparer. Et puis, un jour, tu respires, et tu comprends que le vide ne te veut aucun mal. Tu croyais devoir devenir quelqu'un. Mais ici, tu n'as plus besoin d'être. Tu es. Simplement. Sans effort. Sans masque. Le monde continue, autour de toi. Mais il ne te pousse plus. Il ne te tire plus. Il t'entoure, doucement, comme une brume qui n'exige rien. Tu pourrais rester là. Un instant. Une vie. Tu pourrais fondre. Et peut-être que tu l'as déjà fait. Il n'y a pas de réponse. Pas de sens définitif. Seulement, cette paix étrange. Ce calme sans raison. Tu ne gagnes rien ici. Tu ne perds rien non plus. Et c'est peut-être ça, le miracle. Être vivant sans lutter. Tu entends? C'est le monde, sans bruit. Ou peut-être, ton cœur, sans peur. Tu n'as plus besoin de devenir
tu as juste à être ici. Là où rien ne manque.